Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Good morning, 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 good morning. Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa Manapartikan Mundo, welcome po sa inyong programa ang Morning Hearing sa DCGB. Good morning po, Legazpi City. Hello, hi. Good morning. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Aldongon yan, mga tugang Lunes, petsa 20, mga tugang kanbulan na July. Kami po nagpapaabot gararin ng bang mustasa ng mga miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Dito po sa GB. Kasabay niya to sa Luwas Mega Force Patrol. Pinapanginotan ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, Angel Mustasa, Alan Mario, Karen Ala, Joshua Bino at Indio Marbien. Sharing man mga tugang sa Technical Department si Chief Ramiro Tanay hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz ang satuyang partner. Maramong tanawan mga buena manong report. Hali po dyan sa Luwas kay Baan Mega Force Patrol. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Jimmy Nasalita na sa linya. Jim, good morning Jim. Yes, Bibi, maraynaga sa mga parantabay sa mga dagdag niya tong bareta, piglinaw kan ginubatan PNP sa panginot ni Acting Chief of Police Genevieve Buserin na nagakalat na may day sa Facebook account nin sarong estudyante na may kaput nin badil, tulos pigtrace kan na police estudyante nin sarong eskwelahan digdi. Pagkatapos kan pag-ugid kan ginubatan pinasusog na bako man tunay na badilan na nakamay de nakapot nin estudyante. Umagid sa naman sa badil, pinagdurugtong-dugtong na mga post na nagkaumagid sa badil na tuna pero bako man nangyaring naglakop. Ang siring na salang informasyon dahil sa natural may panalmingan na sa pambabadil baga sa mga estudyante sa Tacloban kung sa indakol na gagaragan dumaan and pig para solo share sa mga digdi sa ginubatan kaya naglakop ang pangapudan kan pulis kung pupwede dahil pagparaulito na pangarugan ang mga salanggibo arog kay ni na pagpupost ni na mga nakaka-alarma na mga post sa social media mantang ining may day sa ginubata natural nagdara inin pagkalarma takot sa mga magurang totoo pero pig trace na kan police bako man totoong badil tabi BP. Okay. Na bagay na ini padagos pang pig susubaybayan kan Jimmy, kinahuron kang pulis o akibo na sa pamilya kay yan tabi na nagpost ka na nagmay din na yan na igwa siyang kapot-kapot na replika nin badil? Dahil pa actually dahil pa niya to nakauron kay ni si Chief of Police and baka ngunyan may klase baga. Baka taon-taon mapasyaran ko sa maniamento kan eskwelahan tungkol sa bagay ni kunanoan although bako man totoo pero maski bakul totoo sa badil o replika yun o kawatan yan, siguro dapat ganyan matawan ang ki-abiso so estudyante, lalo na kung minor pa tabi ang Jim. Iyo, yung mga reactions kan mga netizens. Pati na sa eskwelahan dahil na mautropay ni. Malay mo, detara mo mangyari sa maabot na daw tabi, di ba? Dangan ang police nagpost man sa social media na sa pagi ni Acting Chief of Police Genevieve Buserin manungod sa pabatid publikong ini kan police. Okay. Police panagos man sa pagsubaybay kan mga pangyari sa kapalibutan. Yaon ang pagtumara aksyon asin pagsiguro na mga eskwelahan maging safe sa arog sa mga pangyayari o mga piglalaw man na pangyayari. Kunigwanin mga kakaibang hiro-hiro, obserbaran, butan, mga magurang, makipag-coordinar lang sa polis
Sa bukas ang hepatura sa anuman ang mga concern, Oho. lalo na may kinaraman sa mga eskwelahan o mga estudyante. Ayun. Okay. Aha. Iyan, BP, ang sa kaya mga dagdag na informasyon sa pangarangkan na PYC Enterprises, basta radyo ang hanap, asin metal detector, kaipuhan araw kayo ni mga eskwelahan, mga gwardya, kaipuhan metal detector, hanapon sa na PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Cali, Orosite, Legazpi City, PYC Enterprises. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras, di ba? Medyo dapat gid ayan tulos na ako sa suggestion ko lang dapat gid kahuronon so ano yang kita tao kayan makiuron kung minor yan o kung ano. Bura kaurunon sa eskwela no kung ano dahilan mga tugang tan mga araw ka na bagay sarong klaseng preemptive action ano para po may bitaran ano man na mga problema sa maabot na daw. Mientras tanto, Karen Ala nasa linya. Karen, good morning Karen, go ahead. Yes, good morning, Vic Henry. May available man maski puro paano na lokasyon ang lugar na gobyerno kan Legazpi para sa mga informal settler sa barangay Trescan Orosite, Legazpi City na pinagpapaarali na sa indang kinamumugtakan sa lugar matapos ang ipinaluwas ng notice to vacate sa mga inikan korte kan nakaaging aldaw. Sa intervista kan DCGB News kay Attorney Rafaela Albor, ang pamayukan Legazpi City Housing Community Development, sinabing sa ibong kan medyo sa dayot sa ng espasyo kan resettlement site, dyan sa may Bangkiruhan, Taysan, asin humapon, kinumpirmar kaining makakapag-akomodar pa inikan mga nasa 60 labing mga persona na apektado kaining pagpaarali sa sendang kinamumugtakan sa Orosite dahil nga ikan notice to vacate order sa korte. Halagad dahil sa siling dito ni na pangyayari, ipap-assess man nila yun kan opisina ang socio-demographic profile kan mga ini sa pagsabing pasiguro ini kan syudad na ining mga informal settlers sa Orosite bako mga maisip na mga squatter. Gustong sabihon talagang wala pa nin ipinagtauna o dati pangharong na nakapasiguro na si Sainda sa mga siling na sitwasyon sa pagsabing bad ang iba maski may tenural property na nag-i-restar, nagbabaralik man dirare duman sa Orosite, tangali isa na magkakuha ki benepisyo sa syudad. Mantang ipinaliwanag ni Atty. Albor Henry na ito pala na notice to vacate sa laog 10 aldaw na ipinautob kan korte sa mga ini, initial pa man sa anak proseso, tangaling makapagsara mo sa mo ini kan sa indang kagamitan. Mantang kung natapos na itong 10 aldaw na date pa ini nag-arali, pwedeng mag-petition ang nagkaklamar na kandaga ng writ of demolition para sa pre-demolition conference. Sa ibanan dyan, ang City Government kan Legazpi, National Housing Authority, asin mga ahensya na pwedeng makatarabang sa mga ini. Yan, Vic Henry, ang napag-follow up natin sa istorya, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, mga tugang, Angel Mustasa nasa linya. Angel, good morning Angel. Yes, good morning, BPMD. Good morning sa mga paraantabay sa mga tugang tapang barata. Arestado VP Henry ang sarong barangay Tanod kan barangay Sabang, Legazpi City na konsideradong drug den maintainer kay ang duwang drug den visitor matapos na ikasa ang sarong bypass operation nagresulta sa pagkakarumpag ng sarong drug den sa nasabing barangay kaso hapon na hapon. Sigun VP Henry kay Philippine Drug Enforcement Agency Albay, a Provincial Officer Intelligence Agent 3 Noah Brigel, kay bahan sa mga nadakop ang mga high-value target na sina alias Ed, 68 anyos, sa barangay Tanod na nasabi niya barangay, kay bahan sina alias Utoy, 42 anyos, sarong drug den employee, parehong residente kan barangay, asin si alias Jana Viviani, 27 anyos, asin residente kan barangay Mariposque kan Pilar, Sorsogon. Ikon kay Brigel VPND, nakuha sa indang posisyon ang poko mas o menos 12 gramo ng pintutubudan na Cebu na may standard value na 81,600 pesos. Kay bahan pa ang maniwebang mga drug asin non-drug paraphernalia. Naging katuwang VPND kang Pidey Albay sa operasyon ang mga personalized man
ng Philippine Drug Enforcement Agency Bicol, Legazpi City Police Station, Regional Maritime Unit 5, Philippine Coast Guard Albay, asan ng PNP Albay, Provincial Intelligence Unit, mataan na sa mga persona na kampangunyan sa pagbayular sa RA 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yan, G. Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwas, hatid sa tuyakan PYZ Enterprises din sa Barangay Oro, Site, Legazpi City, Angel Mustaza, Disid, Chevenue. Salamat, Angel, sa report. Mientras tanto, Alarmario nasa linya. Good morning, Padingal. Go ahead. Good morning, pare. Sarong priority concern man ngunyan kan simbahan Katoliko on issues sa mental health. Sa mga misa kasuhapon, binasa kan ibang kapadean on CBCP o Catholic Bishop Conference of the Philippines letter of concern dapit sa mental health na riparong kadakol ngunyan ang nag-suicide, darakan depression, as in iba-iba pang dahilan kasabay ng problema sa pamilya. Big encourage mo yan kan CBCP ang mga parokya na magbilog nin grupo para sa counseling kan mga maraman na may problema ang sarong potensyal na biktima nin mental health. Lalo na sa mga teenager ngunyan, dakol na mga pangyayari na bigla na sanang mina-suicide dahil natawan atensyon ang mga simpleng problema ninda sa buhay. Ang isyong ini, posibleng concern si Saiman, kaya ang pangapunan ka simbahan, pakusugon ang awareness campaign. Yan. Iyan tabi pa din ang bangkaras kan informasyon digi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Padingal, sa report. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Yan po ang mga bareta, mga tugang taod lang tabi. Joshua, standby. Dahil ang tang oras, mga tugang 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Maraming taruan mga headlines, mga tugang sa Lado Nacional. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Live, hali po sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BT. Good morning sa mga tabayan-tabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Mga Pinoy sa Kuwait, inabisuhan na mag-iingat sa tao kan tensyon sa Medio Oriente. Apat na Philippine registered vessel na kaluwas na sa State of Hormuz. 81 marinong Pinoy ligtas sigon sa DFA. Malacanang suportado ang simpleng zona sa batasan. Haliw na VP so red carpet na pigirampahan kan mga partisipantes o nag-atindir para irampahan sa mga magarbong gubing. Yan. So, tiles na lang. PNP handa na sa seguridad para sa kalimang zona ni Presidente Marcos. Nasa 20,000 na mga pulisan ang i-deploy sa manibay-ibang estratehikong lugar. 2 pesos na per increase, hirit ng grupong Manibela, kasabay kang big time oil price hike sa Martes, na mapakol sa 10 pesos pa itaas. Nako. Okay. Nasa 10 na bintanangon yan ang projection kan diesel. Fight. Ang final, Fight at sana. kinod ko, Fight. masabutan na kumpira talaga. Laban lang. Inagihan ta na kang inot. Kaya tanan mo yan. Ayun na. Oo. Tigala ko man na sabikan Manibela, baka ngayon umot naman yung mabenta hanggang sanggatos ang diesel. Fight sana. Ano, mangka. Alright, one education program. Tigtarabangan na ilang sarakan tulungahin siya ng gobyerno. Bantang libreng bagas ng gobyerno na 7 milyon na siya. Pamilya na. Anak kinabang.
magpapadagos pa. Ayun, okay. Investigasyon sa flood control, ipagpapadagos kan Senate Blue Ribbon Committee, sa pagbuelta kan sesyon kan Senado. Dating House Speaker and later Representative Martin Romualdez, andang ang pangon ang kasong plunder kan Ombudsman. Senador Pancho Lacson, nalabanan ang pag-atake na Cayetano sa sayang integridad. Paano nga nagpasoy na Matindihan balbagan Napanood kadua. nag-initan ang duwa lagod. Napanoan. Inapodbaga ni Senador Cayetano si Senador Pampilo Lacson na Senador Panlito na. Ano? Panlito? Senador Panlito Lacson. Sa palibong ka ngayon. Sabagay. Inakusaran man ni Lacson si Cayetano na may ghost project. May ghost project Sabi man ni Cayetano, makangalasan ngayon na naglubo ngayon sa imong kayamanan. Nailing mo na iyan. Sabi man ni Pampilo Lacson, haling ito sa mga negosyo ko, kanagaling ngayon ako sa gobyerno, na nagpahingalo sa bagong eleksyon kan 2025, nagnegosyo na siya sa real estate. Ayun. Ang sabi pa ni Lacson, magadan ngayon akong bako korap. Okay. Yan ngayon ako pinadakula sa kuyang ama na maging honesto. Yun. Alright. Yan na santo, investigasyon sa sabing kinaoro ng Vice Presidente ni Sara Duterte na assassin. Iniritali daw ni NBI Chief Attorney Melvin Matibag. Awer daw. Ngunyan ang padano. Lunes ngunyan, di ba? Saga sa Maampang. Saga. Oo. Pero ngunyan, Lunes, Martes, Miyerkules, lawas mangyari sa schedule kang impeachment? Sige. Ngunyan decisionan kan, kan impeachment court, kung papabuksan, so BIR box. Ayaw man ang ganano. Ayaw man ang importante ito, Buda sa Amlak report, di ba? Tama? Roger. Duwa yun Okay. Tapos, ngunyan man pupunan, so, iba pang impeachment articles. Okay. Bureau of Customs, nagpatanid kontra sa love scam na nagkababayad din teaching parcel. Mag-ingat kami. Diyan. Okay, so yung BP, mga ilan sila na pag-aga, pwedeng kan QH Enterprises, hanapon sa namin sa Remixes Raul, and Marisa Caldo dyan sa Orosat, Bigas Positiva sa radyo. ITYC yan, 24/7, konektado ka mo sa inman sa mundo. Yes. From Newsbase, sinito si Martina. Good morning. Good morning, Palingmar. Salamat na maray sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alas 5:34 na oras mga tugang sa Pilipinas. Nagkainit ng lugod si Ping Lacson kasi, Senador Ping Lacson. Buda mga tugang Senador Alan Peter Cayetano. Kaya ito ba kang panaho, kaya ito narumduman ko kaya ito, aki-aki pa ini si Senador Cayetano. Pinatulan ka ini si, nagkalaban man ini kasi Juan Ponce Enrile. Kan mga panahon mga tugang dyan sa Senado kan Pilipinas. Sige daw, abangan niya to. Ang showdown, mga tugang kandawang personang yan. Mientras tanto, nasa linya, mga tugang ang dagdag na report kasabay po ang bareta ni Joshua Bino. Hello Joshua, good morning, go ahead. Yes, Bipi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, may nasisirit ng diit na liwanag, BP Henry, ang mga residentes sa munisipyo kan Daragal Bay may kinaraman sa pangaturugan na magkaigwa naman lamang ng sufficienteng supply ng tubig. Ini matapos ang initial na impormasyon na itinalawas kan lokal na gobyerno, partikular na ni Mayor Victor Perete, na kanakaagi BP Henry Simana, nagkaharampangan na sinda ni Mr. Lucio Co, ang bagong presidente o bagong may sadiri, kana prime water, nangunyan binago naman ang pangaran, pasisiring sa Hiraya Water Corporation. Kung matatandaan sa mga interview sa initial naman. Hello?
Yeah, go ahead, Yes, go ahead. kung matatandaan, sa mga initial na mga entrevista mananggad sa nasambing nga alkalde, pinag-unambitan kay ni na may plano talaga sinda na magpasiring sa Metro Manila para makipag-meeting kay Mr. Lucio Co. Asin nalawos na ni BP Henry ka nakaaging Biyernes, kay bahan kan alkalde si Vice Mayor Lab Ruiz, asin an mga konsyel kan Daraga, asin nakihampang nakipag-meeting ini BP Henry kay Mr. Lucio Co. Sa initial na impormasyon, iguana nin pinag-unambitan si Lucio Co na iguanin initial na budget para sa pagkakaigwa BP Henry nin total pipe replacement project. Tangani ng masiguro ang makusog, malinig, asin di kalidad na tubig na magbubulo sa mga harong-harong sa munisipyo kan Daraga. Kung matatandaan sa inot na mga pahayag, number 1 na problema sa Daraga Albay, iyo ang water leakage, darakan mga luho na mga pipe o kaya mga tubo ng tubig na nagpapaurula sa napay babaw sa tinampo. Kung kaya inot na magiging proyekto, iyo ang total pipe replacement, pagbabago, pagpapakarhay kan mga tubo ng tubig, tangani ng maiwasan BP Henry ang pag-ula kay ni sa mga turo tinampo. Kung kaya sa ngunyan, initial lang ining impormasyon na ikinagmaman ka nagkapirang mga residentes, at least nakaabot mismo personal sa presidente o kaya namamayo kan dating Prime Water, ngunyan Hiraya Water Corporation, ang agrangay kan mga residentes kan Daraga Albay. Yan, tabi BP Henry ang dagdag na istorya, kay Bahan si Boy sa Mobile, Josh Fabino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Sige, 21. Bago po mag-abot ang alas 6 din morning, madali lang tapod ang tadaw ang pag-asa. Ano kaya ang latest na forecast ngunyan po nga daw? Pero dahil man kita kikon eh. Dahil man kita mga tugang kipinagbabantayan na maraot na panahon. Ngunyan po nga daw, tingnan natin ano kaya ang latest mga tugang sa panahon ta. No? Gari nagdruda lumga, kaso hapon nga ni, pakalabako proud na proud ka. Kaso hapon, pakalabako. Siyempre, mabalaybay ka. Istorya ko sa taon. Hello, Sir Ariel. Good morning. Good morning po. Good morning, Sir Ariel. On there ka po sa tuyang programa. Go ahead po sa latest forecast. Para po sa tuyang weather forecast, muna na aldaw ni Lunes, nakaka-apekto ang southwest monsoon duman sa western sections kang Luzon as in Visayas. Sa kabikulan sa maghapon and dahil man sa mga localized thunderstorms, posible man ang mga pulong pagkuran o pagkikilat pagdaguldo lalo na sa hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na halis sa timog sulnupan hanggang sa sulnupan ang mga matian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatang agwat kang temperatura kunya na maghapon 26 hanggang 34 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:27 kunya ninaga, masulno pa siya alas 6:15 nin hapon. Alipunig di sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Di kita kipigbabantayan, Sir Ariel, na mga LP sa luwaskan part, ano? Magayon ang panahon tanong, ngunya na daw na hanggang ining simanang ini? Posible po may mabilog na LPA. Sa kunya di ko ang cloud cluster kitang namamonitor sa luwaskan par. Opo. So bago matapos ini yung simana, posible na may mabilog na low pressure area. Pero sa luwas pa man, ano? Tabi ano? Palaan? Po. Pero by weekend, posibleng may mga pangkuran naman kita digdi sa Bicol. Pag nag-dialig sa posibleng nga mabilog na LPA sa mga masunod na aldaw. Ayon, opo. Salamat, Sir Ariel. Mabuhay ang pag-asa. Thank you so much. Mga tugang Ariel Samudio sa kamugtakan kang panahon. Pigbabantayan pala na rin. Pigbabantayan pala mga tugang nakuan na maraot na panahon. Anyway, mabibilog pa sana ha. Saan maaraman tapuan kung may develop siya bilang sarong bagyo o ano tabi ang sitwasyon kaya. Alright. 20 mga tugang bago po magabot ang alas 6 ninaga. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Katulad natin yan mga ano yan, kasuhapon baga marayon sa panahon, pero pagkahapon-hapon,
mga tugang nagdalom, pinunpong ko sa linabahan ko. Ulitong ko surya ko sa endo. Kaso hapon, pakalaba ko. Iyan. Nagimata ko. At tabon ako sa hapon, magimata ko siguro mga 4:30, mga alas 5 gayon. Ano na ngayon, pagbaba ko sa, sa kusina, sa sala, nakaready na sa mga lawahan. Sige nga, kung malaba ka ito, awlangan man ngayang ako, sabi ni Mrs. Di man, ang tao sarong kami man sa nang dawa, siyempre ako na ito. Tama po, tama. Ina kung tama sa analysis ko ta. So labahan sa baba, nasa baba na. Nasa laundry basket na. Di, kiniblit ko si Mrs. ta. Turog-turog pa man. Sige nga kung malaba ka ito. Sabi sa ko ni Mrs. Alangan man ang ako ngayon. Naturog pa ako. Nagkakaturog pa ako. Okay. Sabi ko, okay. Pagaba ko, analyze ko naman sa kusina, may. Alangan man na siya. Ako, tantaw sarong kami man sa nang doa. Kami man sa doa. Saka, di, tinirada ko na duman sa kwan. Taod-taod naman, mga siguro mag-alas 7 na kayo dito, at tabon, siyempre binalaybay ko na tas mga neighbor ko, tururog pa man, masyado. Di man ako masyadong mariparo na ako naglabata. Pag ako naglalaba, di ako nagbabalaybay. Garo grabe na, mariparo naman kang neighbor mong pinalaba ka. Ika na naglabay ka pa, mabalaybay. Di pinalaybay ko na. Pingsirip ko sa mga neighbor ko, di pa man so, kwan, tururog pa man, ang nga ko, pwede magbalaybay. Talay pa pag nagsirip. Di mga bandang alas 2 gayon, ang nga ko, duminalom, pinasiguro ko tulos baka umuran. Marawton pagkasabot na pagkapagal-pagali mo, bigla na sa nang umiron, nadudumog, makulugod ang sabot ko. Di ba? Kaya, pinait ko tulos. Dahil lamang kipremyo naghapon, nagdapa ko magsaod. Ako pa so nagbayad. Grabe nga yung muto-muto mo. Good morning sa mga birthday celebrants natin. It-text na po ang mga birthday greetings. Hello? Isa ka talagang dakilang ama. Bigyan na nas ko kaya, amigo. Ang tao sarong kami man sa So, aki ko na sa Manila. So, doon akong aki. Hindi ka nagawasing masin. Nalang man, palaba ko naman sa neighbor ko na ang tao sarong kami man sa nang luwa. Kanya, hindi ka ano paglaba mo, umasing masin. So, mga pang-oral daw, washing machine, mga pantalon. Pero so, mga pang-oral, kayo mga piggagamit sa paglakaw-lakaw, baga sa luwa sa opisina, hand wash, amigo? Hand wash pala na, no? Nagsabo-sabo. Pero pang walay, wala. So, dahil nakahili. So, kamot ko ngun yan, medyo... So, kamot ko to, nasa sabon, dahil naman naglugad. Paano mo kung line gamit mo? So pagbalaybay, kinaya ko, medyo, dahil pa man sa mga neighbor ko marata, tururog pa. Yung alas 4, tururog pa talaga. Hindi ka naganahil. Pag mata ni Mrs., ay, ugma, ay, ngayon, maray nga, so labahan nga, wala na, ganyan ko, linabahan ko na. Ay, very good ka ngayon, Noy. Ano nga ang gusto mo? May nako wara. Ito mo na, may maratara mo. Nailing mo ng lalaki. Oy, Migo. Ano, sir, magutik? Hindi ikaw garing, masyado ka. Garo, duda ka sa istorya ko. Pero nailing ko man talaga. Ano, sir? Sa mga... Gusto mo? Ako, ano, sir? Dapat baga sa broadcast, factual. Ayaw man na ka. Di ba? Mag-utik. Kaya nga, dahil mo na pwede mag-utik sa endo. Tama, dagit ka masako pag nag-utik ako. Sabi mo sa Senado, we have to hear the other side of the coin.
Salbatan ang magyari. Ay, nak. Sabi nga ni baga, are we going to Pustro? Or not. Sabi. Lisabeth. Okay, sige, Migo. Salamat. O, may anong reaction ka nag-upload din? Gary, hello? Hello. Morning. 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 Ako pag amigo, pag tigsigo kan agum ko maglaba. Masugo-sugo kang paglaba. Katubanggi ano? Latos ang takat. Sisingil mo pala, ade. Pero ang marayon talaga, Migo, na paglabahangan, pagbalaybay, early morning, taturog pa mga neighborhood mo. Ayo, tanganing de mailing butan mapagtanganing. Muna pagbalaybay mo. Siyempre, pag ika nagbalaybay, ika pa naglabakan, sigurado. Awinda. Mabatila mga. Sige po, go. Happy birthday sa kuyang aki. Si Robelin Barcelon. Robelin Barcelon, happy birthday. Happy birthday. Okay. Iyawan sa namin go. Okay. Tagasayin kami ko tabi. Bangkiruan. Ayan, okay. Okay. Salamat, Migo. Mabuhay. Alright, sige. O di. Yan tabi, mga tugang ang mga pangyayari sa tuya na palibot. Galing nga. Ano yun Good morning kay Madam Melindawi. Yeah. Sa mga birthday celebrants natin, happy birthday po. Oligara may maribat gayon, may ribatal ini. Hello. Hello. Good morning, boss. Henry, good morning po. Yes, sir. Good morning. Po. Po ako maribat. Di ka Di ka Si malata ka to. kaya nga, di ba katamaan ka? Alright. Henry, maano lang po ako. Baka pwede may mahapot sa city. Saan po? Sa city, sa Legazpi City po. Sa City Hall? City Hall, Opo, nata. Kung kumusta na so tarifa kang mga tricycle, Tarifa. Asa pamasahe? pamasahe, kung ano na pong nangyari. Oh, nata ito. Anong latest dyan? Anong... Dahil na po ng aning latest. Ang latest one, ano so... Bigyan pinakahuring bareta tungkol sa tarifa? 50 pesos po mga kang March pa ito ba ay pagpon kang gira. Malang ka o ngunyan dahil minaharap kong matas pa o dahil na. May proposal, Migo, ka ito na ma-increase ki pamasahe? Yes po. Actually, na po ngayon. Sesyon na. Pending on yan? Baka pending? Sige daw, tapadumanan ko sa si Kagawad Butch Lucila yan eh. Opo, baka po maapot lamang, mapapapot. Yung mananggan, Migo, ma-increase na naman. Ma-increase na naman. Oo, di ba? Nag-100, so, ano baga? So, gasolina. Iyo. Nagbaba. Yeah. Yan, palalang ka na naman. Yeah. Baka ikaw latest increase kita sa Legazpi? May ano po? Baka may increase kita sa Legazpi kan ngunyan na taon? Increase Sa pamasahe? Iyo na po nga niyan. So day na-implement, day ordin, day na-gibo? Hindi po kung nasesyonan, tapos sa implementation mo ba day manti. Sige, tayo pahanap ko si Kagawad Butch ngunyan na agamigo ha, tabi. Takang March pa po bagay yan. Yung mananggad adi. Ngunyan, iyot naramdaman ko 2026 yan. This year, di ba? Opo. Yeah, sige, Pakapon pa lang kang gira maga. Yeah, iyo. Naramdaman ko. Sige, tapadumanan ko kay Angel ha, si Kagawad Butch. Salamat po Opo. sa
Mapagalo maglabas ka mo. Dahil ka makalkiwasming. Okay. Sige, Bigo. Salamat. Salamat. Ako kaya, to ako magkuro ko so, taram din akong nata. Kanag-eskwela ako sa college, tabi, solo ako duman sa big restaurant kong harong-harong. Solo ako solo ako dyan. Kaya nakaakod pa ako na magkuro ko so, kung paano paglabakan na maong, kung paano paglabakan shirt, bada, kung paano mga toga. Kaya, pati ang pagtipig, aram mo na kung paano ang pagtipig na dipig plancha. Kamong nag-aantabay niya. Madam Milindawi, good morning tabi sa imo Madam Milindawi at sa good morning da sa gabos ng mga listeners. Sabi ni Madam Milindawi kang CMD. Aram mo ko noon sistema na ngaya ang ang pantalon bako gunos na day ka na maplansya. Day mo pagbiribidan kimaray. Tapos pag bago mo ibalaybay siya, so sikikwan baga, so ano pud kan so pipalpagan, pag administrate yan, tadumog-dumog pa, saka mo hangiron. Okay, now, pagkahangira mo, mga pirang oras yan, kung mainit, mamaratulos yan. Ang gibuhon mo, tipigon mo na kanso, susog sa purma kang pantalon mo. So, nagpigakuban baga andawang sa legs. Pagkatapos ka iyan, tipigon mo na siya, pagkatipiga mo, mga tugang, oning tiplukon mo na magayunon, ibugtak mo tabi si raram kang ulunan mo. Ibugtak mo si raram kang ulunan mo. O tapos, pagkaaga, gariman sa mga tugang plinansya, testigan nindo. Maskan mga long sleeves baga, tipigon mo na tulos yan. Pag mainit-init pa baga nahali sa balaybayan, tipigon mo tulos. Di ka magpara problema gari nawawaraan mga kuan. Nawara tabi an di man masyadong naubos kundi nawara tabi ang ang gunos. Gibo-gibo ko ang keto kada ko nag-eskwela sa college. Hello? Hello po. Good morning. Tama daw itong best practice ko na pigi-share ko sa inyo niya na aga. Di ka magpara-plansya, tipigod lubog sa iraram kang ulunan ina pantalon namang madali o niya gadi mas na plinansya. Basta wag lang di ako nagpipigan ng damit pag nagsampay. Oo. Kaya ko lang magtulo katapos. Pag nag-repeat, didiinan para mas makinis. Yes. Ito po yun. Ang plan po. Good morning po. Good morning. Bye-bye. Nakausap mo na yung mo, Miss Charming mo? Wala. Hindi jote. Wala. Wala. Hindi. Ang lungkot. Ako, masaya ako. Ikaw yata ang malungkot. Hindi. Ano talaga ang pamasahe? Sa taas pa? Wala pa naman. Katama increase pa man sa naso. Ilingon ta kung tataas siya. Wala pa naman gayon. Sana kung tataas pa pamasahe, gawin ng 200 ng 1 litro ng gasolina para wala nang magbayaing motor. Masyado masiba ang driver ng motor. Oo. BP for me, yo. Ay. Okay. Sige, bye-bye. Di ba? O, yan tabi. Alam ko nata. Ano nga nito? Tama itong best practice. Ata na, okay, kami bagawara man kay makikakayahan ka nag-alat ko na. Hello, Noel. Alat ko na nga nito. Alat ko na. Wala man kami kakayahan ka iyan. Di man kami makabakal ki electric na plancha ta pobre. Ang plancha ko so piglaog ang ki oring kang bagol ding kontrol ang init. Hello, amigo. Ara mo itong plancha na manual na may oring sa laog? Iyo, naman kayo ito naman bakal mo niyan. Picture ako kang ina ako kan magplancha. Pigbatong baga ang daon kibatan.
Ata na, pag mainito na, ang patungan mo duman sa kabayo mo, sa plantsahan mo, dahong kibatag, sigang kini-kiti kang batag pagbago pa. Hindi baga. Budak minahamoton, tasudahon baga nalumlumat. Oh. Ayun, off the air mo, BP. Hello. Po, off-air ka. Day nata. Na. Ano da? Ha? Ay nako. Sige, tayo ipahiling ko ha. Ipahiling ko pa rin ko niya na aga. Yung gani, ipahiling ko daw niya na aga. Yo, pa-double check ko kay Joshua ha. Talaga? Talaga? Oo. Oo. Iyo. Ipahiling ko sa mga pag-ini pa pare ha. Okay? Okay, thank you. Thank you so much. Nanin mo na. May bareta. May bareta si Noel. Di naman ko natunawan naman ang istorya ko niya na aga. Good morning kay amigong Jonathan. Yan. Good morning, sir. Please check FB Live, YT Live, online radio. Not any migo. Chipramer, tabi on live tabi sabi ni Jonathan, tagal baka may problema kita so online radio ta. Pipa-check ni amigong Jonathan. Good morning, amigo. Good morning, Kad. Listening from Bangkirohan, sabi ni King Reginaldo. Good morning. Wala po radyo sa radio. Oh, Chipramer, wala na kita sa radio po. Tama pa lang. So, text ni Kwan, text ni Jonathan, buda ni Madam Mabel Oropesa. Wala na kita sa app. Pakicheck daw tabi ha. Wala na kita tabi kita sa app ngunya na aldaw ha. Good morning kay amigong Manong Leonito Gaviria. Yan. Good morning. Good morning. Good morning. Sige po. Sandali ta. Baka igwapang mga greetings. Tama alas 6 na oh. Balitaan ta na tabi alas 6 na. Hello. Hello, good morning po. Tapos ko lang, sa itong kurang na babae, sige po sa imo. Marok doon ang termino mong salbatana ka. Di ko aram. Wala yung malaman ka mga sila. Ayo. Dahil na. Okay. Okay. Sige. Ayo. Okay. Sige, atis naraman niya. Okay, sige. Salamat. All right. Happy pabati po. Happy listening kay Lolo Avelina Fernandez. Kay Kang Bonto Boulevard, Tabaco City. Good morning, mga taga Bonto Boulevard, Tabaco City. At saka good morning kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Madam Amada Esplana, Ophelia Maravilla, and Marlene Riantaso. Yan, ha? Good morning. Update, sir. So naghapon tabi tungkol sa app. Kandi si GB, tabi baga, i-update nindo sa app nindo. Ang advice ni Chief Ramer, paki-advise tabi nindo sa app nindo. Kaya baka nindo kukuaso di si GB. Madam Mabel, paki-update po kang app. Iya po. BP, may balita sa estudyante sa OO na nag-flex din badil sa SOCMED. Ay, baka man po ito totoong badil. Replika po nin badil. Pag-verify na kang pulis, bako siya totoo. Kaya, ngunyan aldaw, garila lakabon iyang kan mga otoridad ta. Kasi bago, report ni Jimmy po, early morning sa tuyang programa, ha? Permi ko po, nadadagog an infomercial kan DA na pwede maghagad kibinsibol seedling. Sain po ba ang DA Bicol? Dahil man sinabi kong sain. Ang DA Bicol po, yaon sa Pili, Camarinesor, Regional Office. Pero kung ako po sa Endo, magdumiyang kamo sa mga Municipal Agriculture's Office, sa City Agriculture's Office, igawan po dyan ki mga available tabi na, igawan po dyan ki mga available na mga seedlings.
na pwede pong itaw sa Indonin libre, ha? Good morning, pakigreet po nakatutok sa DCGB sa Cope Village and Islag. Magdaraog family, Aquino family from Aringo family. Salamat po. Wala na? O wala na? Ay baka digdita. Ano yan, ha? Jomar Bien, mga tugang may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Bawal palan pagdaing warning ang sigarilyo. Ini matapos na kasudma magkaigonin anin cigarette bust operation. Cigarette buy bust operation. Ang tabako PNP matapos na may mag-report sa Sainda na igwang persona na nagpapabakal nin lagduan na sigarilyo na daing health warning. So nakakagbaga dyan VP Henry na cigarette warning is dangerous to your health sa mga kakansigarilyo. Yes, totoo. Dahil pa lang pwede yan ipabakal sa Pilipinas pag dahil kayan. Yeah. Kaya correct. naglansar nin cigarette buy bust operation ang tabako sa panginot ni Police Captain Edito Raymond Torre ang deputy kan Tabaco Station. Nadakop ining si Ato matapos na bakalan nin 35,000 pesos na kantidad nin mga sigarilyo na daikan health warning. Ini sarong pagbalga sa Section 9 kan Republic Act 7394 o ang Consumer Act of the Philippines. As in, igwaman ini mga provision sa iba pang lay arog kan sa Republic Act 10643 o ang graphic warning o graphic health warning law. So, kay puwan pa lang talagaan mga sigarilyo, may warning na iyan peligroso sa imong salud. Matapos ang bypass operation, ang suspect, yuan nakadetenir na digdi sa Tabaco PNP na kumpiskado man ng karakul-dakul na mga mentol na sigarilyo na iyon sa iyang ipinagpapabakal. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Alright, araw kayo ni. May advice si Chief Ramir, ang sa mo yung Chief Technician digdi, sa kabusta tabi na mga nagagamit kan DCGB Live app na dati. Sabi ni Chief Ramir, i-uninstall po so dating DCGB Live app. Tapos mag-install nin bago. Yan. Tabago na Chief Ramir, ha? So, dahil po nakukuha so DCGB Live app sa indong cellphone, i-uninstall po nindo so dati. Tapos, mag-install po nin bago. Yan. Ako kaya, yung mananggad, ako po nag-install akong bago Nag-install akong bago kaya nakiklik ko na, maski sa ako na parte kang Pilipinas o sa luwas kang Pilipinas, nakiklik ko po so DCGB Live app. Alright? Sige po. Salamaton. Kami Chief Ramir. Good morning kay Marilo Aicardo, Emelina Ludana from Bagong Bayan, Daragal. By Melody Marino. Good morning daw. Happy birthday kay Sir Bobby Cristobal ng Apsemo, 3-termer Vice Mayor ng Ligas. Oy, good morning tabi kay amigong Bobby. Apsemo Chief Bobby Cristobal. Happy birthday po sa imo. Ensiring man, sabi ni Edlin Mohar from Purok 4 Kagiba, Arlene Mohar family, thanks po, God bless. Si Arlan at saka sa Mohar family. Brad Charlie Aike, good morning. Mandi na naman, mapuuna naman ang sirko sa Senado. Yumigo totoda. Eric Barado, good morning. Emily Vargas, good morning. Opo, wala nga po kayo sa app. Good morning. Opo, uninstall, boda i-reinstall mo po giraray, ha? Ang bagong app kan DCGB ta. Baka po yao na makuanin do sa app, ha? Okay? Ludi Adra, naukudan mo Sir Henry ang pagtipig sa pantalon na dai pagplanchahon. Iyo ko gibo kan ako nag-school pa kang 1976. Pig para pairaram ko sa ulunan pagkatapos na matuyo sa initan. Dahil kaya kami plancha kay ito. Iyo, tayo kita. Dahil kitang kaming plancha, di ba? Good morning. Pakigreet po kay, ito, pwede po mahagad ang number mo.
Ang number ko tabi 0969-088-5548. Ulitin ko 0969-088-5548 0966-203-0034. Yan ha. Good morning Mangkay Ray Dalma. Good morning tabi from Tacloban City. Sige po. Good morning kay Malu Maceda watching. Love, Mrs. Good morning. Nag-greet ko nga ni Usiba. Dahil ko mag-greet sa agum ko. Nasa kuya tabing ex-girlfriend. Good morning. Hello. Hi. I love you. Giring may kasalan. Ano naman akong kasalan? Minalaba pa sana ako. Oh, yung mo. Pig masid-masid ang gawin ako ni Mrs. Pig masid-masid ang ako ni Mrs. sa ano daw para tabil naman gawin ko niya nagata. Pag-ulit naman niya ugaring taon-taon. Morning, mahagad ako ki tabang digdi sa mo. So poste kan aleko sa Purok 3, Barangay 17. Ano po, Ma'am Mel Colyantes ang problema, ha? Divina Osera, nakikinig ako sa iyo araw-araw. Favorite po kita. Salamat po, Ma'am Divina Osera. Good morning, Tabi. O Madam Mel Colyantes, ano pa ang problema kang poste mo dyan sa Barangay 17, ha? Pakikuan daw, Tabi. Pakidetalye po, ha? Okay? Ay na daw si Mrs. Nag-iiling pa lang si matultol kita, Chief Ramir. Nag-iiling pa lang si Mrs. Alright. O, di ba no? Wala na. Okay na tayo. Asan dili o ni Bakay Guwapa mabareta na kami. Ni Chief Ramir. Tala size na o. Pero nagkaw sa ining flex nin Badilsok medin takot sa estudyante and parents. So ano advice kang LGU, PNP and moms? O kaya, yung ani po kaya, ipapalap tabi ni Jimmy na salita iyan. Okay? Happy birthday po kay sa kuyang pinsan, si Jessan Erica Lugronyo, CPA. Yan. Sabi ni Jerome Martinez, happy birthday nga sa kuyang pinsan na si Jessan Erica Lugronyo, CPA. Yan. Good morning, Tabi. Sa imo, Tabi, Erica, Jessan Erica Lugronyo. Happy birthday. Pinsan po ni Jerome Martinez. Ang mga balita po susunod na sa GB News Express. Mga tugang sandali lang, makalipas lang po kay Nina, nagkapirang mga patalasta. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Calling all CMD members and users, please attend our Health and Wellness Caravan and Zumba on July 25, Saturday, 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Just buy one bottle, 30 ml CMD at 670 with free lunch, door gift, and your chance to avail our on-the-day promo on 65 ml CMD, CBF, CR Juice will be buy 3+1. Please come on your Zumba footwear, an extra blouse or t-shirt. Reserve your tickets now. For more information, you may call or text 0939-9040717. Please tune in to our radio program CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. With our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Kita-kits po tayo! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:12. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Lunes, July 20, 2026. Uyap ang headlines kan mga bareta. Obispo Bong Bailon sa Diocese kan Legazpi nagpagirumdom sa gabos ng pagmangno pasiring dapat sa kasaradayan. Estudyante kan Ginubatan Albay na may kapot na badil susog sa magdakop na My Day o story nin sarong Facebook account bako totoo sigon sa verifikasyon kan Ginubatan PNP. Sa lado nasyonal, mga Pinoy sa Kuwait hinabisuhan na mag-ingat sa tahukan tensyon sa Medio Oriente. 2 pesos na fare increase hirit kang grupong Manibela kasabay kan pag big time oil price hike sa Martes na mapakol sa 10 pesos. Ibang nasyon, Iran nagpatali din full scale retaliatory attacks kapag nagpadagos ang US strike. Business News. DTI siniguro na daing pag-itaas sa presyo ng mga panginot na barakalon sa ngunyan. Sa Sports News, San Miguel Beermen pinamarangkal ang Terra Firma Jeep sa nagapadagos na 2026 50th season PBA Governors Cup. Health News, Mani pampalaba nin buhay sigon sa mga eksperto. Kung nata, aramon, taon-taon lang. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya ngunyan sa lado lokal. Ang pagmangno, pasiring sa kasaradayan, ini an ipinagirumdom sa gabos ni Bishop Bong Bailon kan Diocese kan Legazpi. Kasabay kan ginibong banal na misa sa Kagsabaruwins Daraga Albay. Kanakaaging weekend, kasabay kan aktibidad sa Diocesan Synodal Mission Congress. Ini may temang the Regional Synodal Framework Guiding of the Diocese of Legazpi, it's in its Diamond Jubilee Journey. Sinabi ni Obispo Bailon na if we are to be a synodal church, it must be an inclusive church
Kapag sinabing inclusive, kasabay, sarabay, we are all included, as in dainin, pinipili. Sinabi ni Bailo na bako sana para sa banal, bako sana sa mga tawong nasa simbahan, kundi para man sa mga tugang pa na nasa laylayan. Dagdag pa kan obispo na ang tawong nagmaot nin tamang simbahan, ang tunay na simbahan na sinodal, simbahan na nag-welcome. Ginawa ni linaw kan ginubatan PNP ang naglalakop na My Day o story kan Facebook account kan sarong estudyante sa banwaan kang ginubatan Albay na may kapot nin badil. Sa panaluwas na pahayag ni ginubatan PNP Chief Police Major Genevieve Asurin, tulot nindang pigberifika ang informasyon asin nagpag-araman na bako ini totoo ang video iyo ang kinuliktang clips hali sa ibang materyales tangani magkrea din salang informasyon asin magdara din patakot sa publiko. Kadakod kay ni piging kanyar kan hipatura kan ang mga residentes daday magpalakop ni asin maghiras nin mga bako verifikadong informasyon. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Report hali po dyan sa luwas kay Ban Bareta ni Jimmy Nasalita. Sunod-sunod na mga kaso nin kasulo sa mga hararayong barangay Water District na notaran ini kan DCGB News kung sa inainot sa banuan kan na Piodoran sinundan sa Linaw Libon manang sa latest sa barangay Pinagdapugan sa banuan kan Pulangi anas gibo sa Light Marials na mga natumpos na mga harong nagluluwas nangyayari na mga kasulo dahilan sa kasiributan kan mga magurang sa paghanap buhay natatada sa mga harong sa radit na mga aki kung alanganin na ang oras dahil pa sa mga magurang napipiritan ng mga aki na magsadiri magluto resulta napapabayaan na lutuan o bangbangan anas sakripisyo iyo ang bilog na pinundarkan mga magurang nagiging abo dahilan sa kasulo sa ngunyan may mga nagpaparabot naman intabang sa mga nabiktimahan in kasulo para makapagpuon sa liwat sa pagpundar nin harong ang mga pamilya ka nabiktimang kasulo. Dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Tupad program sa mga apektadong parauma kan aktibidad kan mayon daipa nagpupuon. Karen Ala sa report. Dahil pa nakakapuroon sa tupad ang mga paraoma na nasa 6 km permanent danger zone kan mayon na pigkatarabangan man kutaan pagkabuhay dahil sa danyo sinadara kay ni aktibidad kan mayon sa saindang umahan sigun kay Eri Salping ang pamayukan Public Employment Services Office kan Albay. Sinabing day pa kaya nagkakapurulido kay ni ang saindang program of work sa pagtubad na sila mismo ang magibo, tangani sindang mga paraoma ang ma-identify mismo kung ano ang mga pwedeng trabahoon sa saindang lugar na naapektaran kaining pagparabuga si Uson asin aktibidad kan mayon. Sigun kay Salting sa kagustuhan nindang makapuro naman ko tayo ni, subject for approval pa ang kandole na saindang program of work tangani na makapagtupad na ini asin makakuha ng additional na asistensya pinansyal gikan sa paglapigot sa aktibidad. Kung ini makapuroon na sa tupad, makaka-receive ini 4,000 pesos pagkatapos kan 10 aldaw bilang cash forward program na pinag-opresir kan Dole. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, mga Katoliko, pinag-imbitara ni Obispo Joel Bailon na magpartisipar sa mga aktibidad kan 75th Diocesan Jubilee Year. Report kay Angel Mostaza. Pigiin ganyar ni Most Reverend Joel Z. Bailon, ang obispo kan Diocese kan Legazpi, ang publiko asin ang mga Katoliko na magpartisipar sa mga aktibidad para sa selebrasyon kan ika-75 Diamond Jubilee Year kan Diocese of Legazpi. Poon kasuhapon sa Gudsaaga, nakatalaan asina sa pagbisita pastoral ang obispo sa St. Joseph the Worker sa Barangay Bunker 1, Legazpi City kung saan malibot makikihuron asin dadagugon ang mga eksperyensya bilang simbahan. Sa pagkipaghuron kan DCGB News kay Bailon, sa iyang katuyuhan sa pagbisita, iyo ang madangugman ang mga eksperyensya kan mga Katoliko, kasabay pa ang paghirasman kan panginturugan niya bilang pamayo kan lokal na simbahan. Katakod kay ini, sinabi kan obispo na dakol na mga sources ng mga informasyon ang pwedeng mahilinga kan publiko kung ano ang mga plano, mga ginigibo asin iba pang aktibidad kan diocese sa selebrasyon kan diocese ngunya na taon. Dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News.
Mientras tanto, mga autoridad aktibo sa pagmamonitor sa mga eskwelahan na target ang illegal na droga. Report kay Al Armario. At least aktibo ngunyan ang mga otoridad sa pagmonitor sa mga eskwelahan lalo na sa mga public high school na day malusutan ng illegal na droga. Igdi sa Legazpi City sa pamamayo ni Mayor Isiam Ismail may aktibong paghiro ang mga badak o barangay Anti-Drug and Abuse Council. Iimbitaran ang mga stakeholders siring sa mga prinsipal, taga-simbahan, mga organisasyon, mga magurang, tanod, army o PNP asin ibang law enforcers sa barangay kunigwa para sa awareness campaign. Dahil sa intelligence report, may mga eskwelahan, lalo na high school, nagiging target naman ka na illegal na droga. Kana mga sindikato, minsan nga ni, pati barangay official o appointed, nagigipang suspitsado. May nadadakop pa. Kaya awareness campaign talaga ang pigutukan ngunyan kan gobyerno lokal. At least digdi sa Legazpi, pigibo na ini kan ibang barangay na pangapodan arugon man iyan kan iba pa para sa pagpahiwas kan kampanya kontra illegal na droga. Al Armario, DCGB. Philippine Drug Enforcement Agency, Bicol, padagos ang mahigot na pagbabantay kontra sa droga sa mga pier sa Bicol Region. Report kay Joshua Bino. Padagos ngunyan ang mahigot na mga operasyon kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol para mapugulan ang pagluwas-laog ng mga illegal na droga. Halimbawa, digdi sa Pier Can Matnog, dayo ang pinagkukonsiderar na major gateway na nagkukonektar sa Luzon asin Visayas. Kung kaya dara kayo ni, susog sa impormasyon na ipinaabot ka na sa indang information officer kan PDEA Bicol, si Mr. Lo Fernandez, ka nakaaging mga aldaw, duwang magkasunod na anti-illegal drug operation ang naikondusir kan sa indang ahensya diyan sa Pier Can Matnog na nagresulta sa pagkakarestar ng duwang mga individual. Ang inot na operasyon, iyon ay kondusir alas 9:12 kan petsa 16 kayong Hulyo sa Pier Can Matnog kung sa'y na-arestar ang sarong 32 anyos na lalaking pasahero hali sa Antipolo City sa Rizal. Nakumpiskar sa iya ang pigtutubudan sarong gramo nin marijuana kan tinadmansananin sanggatos pesos. Apuera kay ni kan Hulyo 18 bandang alas 9:16 man ang pagkamanggi na-arestar naman ang sarong 33 anyos na sarong biomedical technician hali man sa Rosario Northern Samar. Na-recover man digdi ang pagkakarkulo sarong gramo nin pinagtutubudan Cebu na nagkakantidad 6,800 sa pesos. Sa ngunyan, ang na-arestar na mga persona, iyo ang nagampang naman sa magkakanigong implementar na kaso pagbailar sa Republic Act 9165 o kaya Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Susog sa pahayag ka na PDEA Bicol, paragos ang sa indang mga operasyon, tanganin ng mapugulan ang pag-agi kaining mga illegal na droga sa mga pier digdi sa rehiyon Bicol. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang iba pang mga bareta sa lado lokal wanted na sa tiwi na sobra sa 2 dekada nagtatago, nadakop na kan mga otoridad. Detalye kang report kay Jomar Bien. Nadakop na kan mga autoridad ang number 3 most wanted person sa Banwaan Kantiwi. Ini matapos na ang Tiwi PNP iyuan naghanap pa sa sospek asin na naarestar ini kanakalis na Sabado duman sa Camarines Sur. Ang sospek na pinangaranan sana sa alias Rudy iyuan na hampang sa kasong frustrated murder na may piyansang 200,000 pesos. Taon 2005 ipinaluwas kang korte ang nambita na warrant of arrest alagad nagtago ang suspect asin nadakop manggiraray kan mga autoridad kanakalis na Sabado. Jomar Bien, DCGB. Aras Pilipinas, alas 6:25 na. Bareta sa Iloa sa Lado Nacional. Masunod, magalipas lang po kan mga patalastas.
GB News Express. News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Kurbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:29 nin pagkaaga. Padagos kitang unyan sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal. Inabisuhan po kan Philippine Embassy sa Kuwait ang mga Pilipino
sa nasabing nasyon na padagos sa mag-ingat asin maging alerto sa tahokan padagos sa tensyon sa Medio Oriente. Sa sarong abiso, hinagad kan imbahada sa mga Pinoy. Nasunod dun ang abiso kan mga autoridad kan Kuwait asin magkuasa na ng informasyon gikan sa mga opisyal na sources ng Bareta asin social media. Inabisuhan man ang mga Pilipino na iwasan nguna na daay kaipuhan na magbiyahe asin limitaran ang mga aktibidad sa luwas kan importanteng lakaw sana. Hinagad sa enda na mantiniron na nakacharge sa endang mobile phone asin gadget para mantinidong handang makipagkoordinar ano man na oras. Nagpatanid ang imbahada laban sa pagpapalakop kan fake news. Salang informasyon asin espekulasyon katakod kan sitwasyon sa rehiyon. Siniguro kan Philippine Embassy na padagos kay ining monitor ang mga pangyayari sa napapaluwasin na bisong kung may importanteng update. Pwede man na magkoordinar ang mga Pilipinong nangangaipuhan nintabang sa mga hotline kan imbahada. Mantakan emergency pwedeng idulok sa Kuwait Emergency Hotline 112. Inireport mga tugang kan Department of Foreign Affairs na ligtas ang pag-agi kan apat na Philippine registered vessel sa Strait of Hormuz pon Hunyo 24 sagkod Hulyo Gis. Sa sarong pahayag mididbid kan DFA ang nasabing barko na MV Western Doncaster, MV Vivian Trader, MV Ling o Lying Trader asin MV Eva Fuji na ligtas na nakaluwa sa conflict area sa Persian Gulf. Sigon sa DFA, ligtas man ang 81 marinong Pilipino. Nalunad ka nasabing vessel asin nagpapadagos ang saindang normal na trabaho. Mantangan iba, mauli na sa saindang pamilya. Rekonosido man kan DFA ang importanteng papel kan UN asin IMO sa promosyon asin kaligtasan kan civilian shipping asin an inosenteng marino asin pagmukla din evacuation framework na sigon sa datos nakapag-facilitate ang mga niligtas na evacuation kan 136 na vessels asin maabot sa 290 na mga o 2,900 na seafarers. Sinabi man kan ahensya na padagos kay ning babantayan ang sitwasyon sa Persian Gulf asin imomonitor ang kamugtakan kan mga natatadang marinong Pilipino sa rehiyon. Kaibahan ang mga stranded matapos masuspender ang evacuation operations kasunod kan pagtatapos kan parameta sa ceasefire sa pagultanan kan Iran asin Israel. Sinuportahan kan Malacanang ang plano kan House of Representatives na gibuhon na simple ang pagkondukta ni State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 27. Kasunod ini kan ang kamera haliw ng red carpet para sa mga bisita kung saan pigarampa ang mga magarbong gubing kan mga matender sa zona. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, simple sana talaga ang gusto kan presidente asin magibo sa naan zona asin madangog ang sayang mensahe sa namanwa ang Pilipino. Sa katunayan, sigon kay Castro, padagos na pigusunod ang austerity upang ekonomiya kan gobyerno kaya dapat na magarbong preparasyon sa zona kan presidente. Nakaugalian na sa mga nakalis na zona na kung mas kisisay ang presidente ang paglatag ng red carpet sa kamera para sa mga bisita asin pigarampan sa endang mga bonggang sulog na gubing bago magpo ng pagtaramo speech kan presidente. Ipinahayag mga tugang kan Philippine National Police na haros tapos nan sa endang preparasyon para sa seguridad kan ikalimang State of the Nation Address uso na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 27. Sigon kay PNP Chief Police General Melencio Nartatis Jr. nakahandaan sa enang komprehensibong security plan. Sangon niyang pigatapos na sa nanindaan koordinasyon, ensayo asin pag-deploy nin mga pulis para masiguro na matanos, ligtas asin matrangkilo ang pagkondukta nin zona. Maabot sa 20,000 na mga pulis ang ididestino sa Aldao kan zona kung saan matabang man sa pagbantay ang Armed Forces of the Philippines asin ang Philippine Coast Guard. Nagka-koordinar man ang mga autoridad ang kilong protesta susog sa ley. Kulang ang piso na hirit kan mga transport group na dugang na pamasahe kasunod kan big time oil price hike sa agang Martes na mapakol sa 10 kada litro. Inot nang nagsurat ang transport sector kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. para maghagad nin pisong na fare increase dahil sa nakatalaan na 10 pesos na dugang sa presyo kang litro kan diesel sa Martes. Sigon kay Manibela Chairman Mar Balbuena,
na dapat dagdagan dos unfair increase dahil sobrang halangkaw na presyo ng diesel. Sinabi niyang posibleng bumalik sa 90 sa 100 pesos ang kada litro kan diesel sa mga masunod na semana, kaya dapat na mas dakula man ang dagdag sa pamasahe. Piglansar mga tugang kan Department of Education, Commission on Higher Education o CHED, as in Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, ang One Education Program sarong inisyatiba kan tulong ahensya para lalo pang mapakusog ang koneksyon kan basic education, kolehiyo, technical vocational training as in preparasyon sa trabaho o negosyo. Kamautan kang programa nagibuhon na mas madali as in malinaw ang pagbalyo kan mga estudyante hali sa rong level nin edukasyon pasiring sa masunod na level sagod sa makatapos inda sa pag-aadal as in makapagpuon kan pagtrabaho. Apera sa nasabing programa, ipinamidbid man ang Education Reform Fellowship Program. Sarong programang ma-recruit, ma-train as in mag-mentor kan mga young professionals na matabang sa implementasyon kan mga reforma sa edukasyon as in workforce development. Mientras ang pinirmahan man kan tulong ahensya as in kan mga analytics incorporated and memorandum of agreement para sa project tahanan sarong inisyatibang magpapadago sa learner traceability as in secure na paghiras ng learner data para makabilog ang gobyerno nin mas epektibong polisiya as in programa sa edukasyon. Alas 6:36 min pagkaaga bareta sa luwas kan Pilipinas makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of DBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/alpaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa.
in banana and orange flavors. Be wise, Mommy. Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang bareta sa ibang nasyon, nagpatanid po ang Iran in full-scale offensive kapag nagpadagos ang military strikes kang Estados Unidos. Ginibo ini ni Mohsen Rizai sa Islamic Revolutionary Guard Corps o IRGC official at military advisor ni Supreme Leader Mojtaba Khamenei sa nasabing patanid. Ang report gikan sa rong state-owned media, sinabi kan military advisor na kapag nagpadagos ang pag-atake kan Amerika nin duwa pa o tulong aldaw, gigibuhonin din ang full-scale offensive operations. Ang nasabing pahayag ginibo matapos makumpleto kan US ang kapitang sunod na aldaw nin pag-atake kasaini sa Iran asin pagbalos kang Iran sa Arab allies kan Amerika. Patanid kang Iranian military leader na daing political leader border ang ligtas laban sa opensiba kan sa indang pwersa asin idinagdag pa na kay puan pagbayadan kan US ang mga pag-atake kay ni sa indang civilian infrastructures. Pinunas mga tugang kan DTI bareta po sa pagninegosyo ngunyan sa tuyang nasyon. Business News. Pinunas mga tugang kan DTI o Department of Trade and Industry ang kahaditan kan publiko manungod sa posibleng paghiro sa presyo kan mga barakalon. Ini sa tahaw kan piglao man na pag-itaas kan presyo ngunya na simana dahil kan panibagong tension entry kang Estados Unidos sa Iran. Sigon kay DTI Secretary Cristina Roque, daing magiging pag-itaas sa presyo kan basic commodities asin prime commodities sa nasyon. Sinabi niyang warang mga petisyon gikan sa manufacturers para sa price adjustment. Ipinahayag man kan sekretary na difficile nang magpa-speculate. Ngunyan, kaya mas marhay na halato na sanan magiging development may kinaraman digdi. Magigiramduman na kang primerong pagsilyab ang labanan sa pagultanan kang Iran asin Amerika, nagresulta ini sa pagsikad kang presyo nin petrolyo kasunod kan pag-atake asin closure sa Strait of Hormuz na kritikal na agihan kan mga barkong nagdadala nin petrolyo. Namamatian mga epekto kaini sa mga pigbabiyahing produkto dahilan kaya pighadita naman ang pag-umento kang presyo nin mga barakalon sa panibagong tensyon sa Medio Oriente. Mga tugang sports news digdi po sa DCGB News Express. Nalusutan kan San Miguel Beermen ang Terra Firma sa score na 106-104 sa nagapadagos na 2026 PBA Governors Cup dahil ang digdig ng duwang gana asin wara pang daog ang Beermen sa Group A sa kawat na ginibo sa Iñares Center sa Antipolo City. Nagbida ang pangaran kan Beermen na si George King na naghiro nin 37 puntos asin 14 rebounds mantang 22 na puntos man si CJ Perez asin 17 puntos man para kay Don Trolliano. Mga tugang health news, aramon ta daw ang bareta may kinaraman mga tugang sa ang pagkaon databi nin mani pampahalaba nin buhay. Bareta sin istorya kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Ali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Good news para sa mga tawong mahilig kumaonin mani. Base sa pag-aaral ka mga eksperto kan American Medical Association for Internal Medicine, nagluwas na 23% na mas halaba ang buhay ka mga tawong mahilig kumaonin mani kumpara sa mga tawong bako mahilig sa mani. Ini dahil sa antioxidant na nagpapakosbaskog sa puso nin tawo asin nakakaiwas sa patakop ni heart attack. Pero sa antioxidant, mayaman man ang mani sa unsaturated fats, vitamina asin fiber na marahay sa lawas ng tawo. Abiso ka mga health experts na kumaonin maabot sa 30 gramos ng mani, oral daw. Health news from News Base, Mardela, daing iba. Talaga ha? 30 grams nin mani per day. Sige daw. Matamahal naman ang maningon niya.
Mga tugang report sa kamugtakan kampanahon, kasabay po si Ariel Samudyo kan Pag-asa. Para po sa tuyang weather forecast, ngunit na aldaw ni Lunes, nakaka-apekto ang southwest monsoon duman sa western sections kang Luzon as in Visayas. Sa kabikulan sa maghapon and dahil man sa mga localized thunderstorms, posible man ang mga pulong pagkuran o pagkikilat pagdaguldol lalo na sa hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na halis sa timog sulnupan hanggang sa sulnupan na mga matian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatay agwat kang temperatura kunya na maghapon 26 hanggang 34 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:27 ngunya ninaga, masulno pa siya alas 6:15 nin hapon. Alipunig di sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Salamat Pag-asa sa report. Mga tugang ang mga baretang sa inyong nadangog, sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang sa lado lokal sinda Jenny Balyaran, Nicole Angloriani, asin siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Smile always. Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po. Mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Puya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best mi storya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpon sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang saliring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best mi talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa orog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nin lambang co-crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang isimaging best me. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, gibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply.
Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Uy, 10 minutos na lang ang bilis ng pangyayari. Ha? Pero importante ini, mga tugang habang kamo na mamahaw dyan. Sa indo pong mga harong, mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on at ay later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin po ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatutulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangan mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis, at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay, kaya mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available iyan sa Mercury Drug, Watson South Star Drug, in all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Oras natin, 7, mga tugang, bago po magabot ang las 7, pumpiang adi, pumpiang. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Alright. Kaso may pigton over tabi na ay matagal na pala to. Okay, kaso sarong aldaw, kaso Sabado, may nagdigdi po sa kuya na mag-agom, ang pangaran si Jack and Famila Cerezo, no? Si Jack and Famila Cerezo, mga tugang, may napurot pong kwarta tabi, no? Habang ining mag-agom, nagmumotor sa sarong lugar, mga tugang dyan po sa digdi sa Legazpi, no? Dahil ko na itaram kung sa hindi na napurot, anong klase po so napurot ninda, pero mga tugang, duro dakula na kantidad po ini, no? De kaya ki identification so wallet, so nawalat, nahulog nindang kwarta, kun kaysay ito. Kaya po, mga tugang, baka kamo ang nawaraan kan kwartang ini. Yaon po sa kuya sa kwarta. Pag ini di po inako ang ngunya na aldaw. Anong inyang plano mo? Wara ba? Pag dai po duminig di sa sagsadering ngunya na aldaw hanggang alas 5. Anong ibang tatsi para mer? Bakal tanay ning merindalan. Karaw man sana po. Pero gusto ko sabihon tabi, ilingan mo ining pagiging honesto, pagiging bako mga tugang unason sa kwarta na ugali nin mag-agom. Nagdidi sa DCGB kaso Sabado pig turnover ninda ito tabing dakulang kantidad. Para sa ko dakulang kantidad po ini. Dakulang kantidad po ining kwartang ini. Kaya sutag sa diri po iapudan ko ngunyan. Ang gigibuhon mo po i-describe mo kung ano sa kwarta, pira sa kwarta. Sa may amount tabi na nakasurat duman. Dapat susabihon nindo,
eksakto or harani duman sa katotohanan kan amount na ito, buda i-describe mo po kung saan nakalaog sa kwarta. Saan po nakalaog sa kwarta na nahulog nindo. Tang sabi ka ini ni Jack, as in ni Pamela Cerezo, nahulog nga sir, nin duwang ni nakamotor. Kanso nagpundo sinda, ta pinurot ninda, ta nakasakay gid sa tricycle ninda, makaskasong sudalagan kang nakamotor. Demi na ngaya po inabot. Oh. Kaya pag may dara ka mong kwarta, ang dalagan po, luway-luway sana, tako nahuhulog, madali ka mong apudon, tabi. Iyo po, o di, ulitong ko lang ha, buda pasalamatan ko ini si Jack na Cerezo and Pamela Cerezo, magagumini, nagidi po sa DCGB, daraga, daragaan magagum na ini, pirmitabi sa kong nakantabay sa sakuya na programa, sabi na, uro aldaw ngaya kaming dangog, anggan ngaya matapos ka sa programa mo. Salamaton tabi, amigong Jack and Pamela Cerezo. Si Pamela, nagatrabaho sa sarong pribadong negosyo, digdi po sa Legazpi. Diyan sa may Kabangan area. Si Jack, ano nga ni, so, trabaho ni Jack. Nalingawan ko sa trabaho ni Jack. Pero ang gusto ko tabi digdiong ipunto, mga tugang an pagiging honesto kan mag-agum na ini. Tamid yun duro dakula so kantidad, pwede pong pag-interesan nin iba, kung iba po mga tugang so nakapurot. Iyo po, iba po so nakapurot. Kaya baka po ikaantag sa diri na nagdadangog ngunyan. Ang gigibuhon mo po, madigdi ka sa DCGB before 9 in the morning. Yaw na ko digdi hanggang alas 9. Pag 9 day na po ako, lilakaw-lakawan ko na ang kung igawa man mga dapat akong tindiran, igawa akong mga dapat nagiribuhon, minahali pa ako sa opisina, minabalik pa ako alas 3 hanggang alas 4. Mga 2:30 yaw na po ako digdi sa DCGB. Kaya, kung nanindo ka buton, ngunyan, tabi, mapasiring po kamo ngunya na hanggang alas 9. Kung dahil nila kumabot ngunya alas 9, madigdi po kamo between 2:30 and 4 o'clock sa hapon. Pag alas 4, dahil naman ako kan mako may mga lakaw man po ako paminsan tabi na may koneksyon mga tugang sa tuya tabing trabaho. Okay? Yan tabi sa kuya na pangapudan, mga tugang sa tuya tabi na listeners, may kinaraman tabi digdi sa pagtutnober sa ko ni Jack and Pamela Cerezo, mga tugang kan Sabado, mga tugang na sa indang napuro tabi na kwarta, medyo duro na kula ini, kaya ang gigibo, taday pong aiding nakasabay duman, ang gigibo tatabi duman sa MacLaim, i-describe po nindo, sulaugan, kumpira so kantidad, buda kung ano tabi, so mga laman, kita kung sa imo yan, ara mo tabi, more or less ang laman, kan sinabi ng kwarta. Okay? Bareta alas 7, mga tugang susunod na digdi po sa DCGB. Salamat kan sa magantabay. Ngunyan pong pagkaaga, ang mga baretang mainit sa alas 7, masunod na, sandali lang, makalipas lang po kayo. Goodbye, Maray Naga.